Барыгызды ла ихлас сәламләйем, дуслар. Һеҙҙең менән уңған килен. Бөгөн беҙ өйөбөҙҙә тәмле еҫтәр таратып, ҡабарып ҡына торған йыуаса бешерәсәкбеҙ. Беҙҙең яҡта уны май икмәк итә йөрөтәләр. Йыуасаның ҡамыры өсөн беҙгә яҡынса 350-500 мл әсегән һөт йәки кефир, иләнгән он, сама менән шәкәр, тоҙ, 1 балғалаҡ аш содаһы, 1 йомортҡа һәм әҙерәк көнбағыш майы кәрәк буласаҡ. Тәү сиратта әсегән һөткә мин 350 мл алдым. Аш содаһы һалып болғатабыҙ. Бер нисә минут эсендә ул ҡабарып китәсәк. Артабан булмасыға 1 йомортҡа һытабыҙ. Самалап тоҙ, шәкәр, көнбағыш майы һалып ҡамыр баҫабыҙ. Онды әҙләп кенә өҫтәп баҫһаң, ҡамыр йомшаҡ була. Онды мин алдан иләк аша үткәрҙем. Әҙер ҡамырҙы салафан төргәккә һалып 20 минутҡа ҡуйып торабыҙ. Артабан ҡамырҙы тигеҙ өлөштәргә бүлеп, уртаса ҡалынлыҡта йәйәбеҙ. Йәймәне шаҡмаҡтарға киҫкеләп, сепрәк менән ябып торабыҙ. Көнбағыш майын утта ярай һыу ҡыҙҙырып, йыуасаларҙы йәһәт кенә бешереп алабыҙ. Беҙҙең йыуасалар әҙер, улар бына ошолай ҡабарып ҡына бешеп сыҡтылар. Хәҙер инде баллап, майлап, сәй эсергә лә була. Сәйҙәрегеҙ тәмле булһын.